Ja sam Mija Jokanović iz Katuna Ljeljenak koji se nalazi na planini Pivskoj, opština Plužine. Ja sam rodom iz Foče, odrasla sam u prigradskom naselju, tako da mi nije ništa strano ni gradski ni seoski život. I moji su se roditelji jednim dijelom bavili i stočarstvom i poljoprivredom. Imam mlađega brata 2 godine od mene, koji je oženjen i ima svoju porodicu, ima 5 djece. Prvi put sam se udala sa 19 godina, a ovo mi je drugi brak. Imam završenu srednju višu kuvarsku školu. Pa sigurno da jeste kuvarstvo mi je pomoglo da se bavim turizmom, s obzirom da sam ja, mogu reći, sigurno nekih 20 godina u tom biznisu. Pa ovako, sad ne znam tačno šta bi vam mogla reći, ali u suštini slučajeva da. Ženska djeca su odstranjena po tom pitanju nasledstva, mada ja lično nemam taj problem, jer su mene moji roditelji stambeno obezbijedili isto koliko i moga. Nažalost se sve vodi na supruga, ali iza svega stoji da sam ja glavni potencijal svega toga. I naravno Katun Ljeljenak, što se tiče primjera radi booking recenzija, malo gdje se Stevan, moj suprug, spominje, svugdje Mija super domaćica, Mija ovako, Mija onako, mada ima trenutaka kad se moj suprug uopšte i ne poznaje pa neko pojavljuje, pa neko od gostiju pita, a izvini, jesi li ti udata? Da, živimo tu na selu Trsa, a od maja do kraja septembra smo na Katunu Ljeljenak. Tako da smo cjelokupnu godinu dana tu. Pa što se tiče u tom nekom zimskom periodu, možda neki zimski turizam koji imamo namjeru nas par prijatelja nešto da pokrenemo. Oko zime na selu Trsa možda jedno 7-8 domaćinstava ima da boravi. Pa znate kako, meni nije bilo teško da se priviknem, jer u suštini putevi su prilično jako često prohodni, tako da mi možemo i u svoje slobodno vrijeme da odemo i do komšije i do prijatelja, da odemo i do Nikšića, da odemo i do Foče, do mojih roditelja, tako da vozači smo, imamo svoje vozilo, tako da nam to nije. A tako i oni svi dođu nama u posjetu, pa onda imamo društvo. Što se tiče poljoprivrednog gazdinstva, proizvodimo crni luk, bijeli luk, mrkvu, cveklu, krompir, kupus. I to poprilične količine. Naše sve proizvode plasiramo na čitavoj teritoriji Crne Gore. Imamo kurirsku službu koja dolazi po naše proizvode i vrši dostavu svakoga petka. Što se tiče sve te proizvodnje, u suštini radim sama, mada imam dosta i pomoći od muževe sestre, od moje bratanice, od porodice. Što se tiče plasiranja mliječnih proizvoda, veliku količinu plasiramo Eko kampu sastavci na Šćepan polju u ljetnoj sezoni, a sve ostali višak prolazi kroz naš Katun. Našim gostima se naravno plasiraju naši proizvodi, a ostalo ide na kućnu dostavu. Pa u suštini ja kad idem na odmor, moj suprug preuzima kutlaču u ruke. Ni ja ni suprug nismo nigdje zaposleni i jedini izvor prihoda nam je bio ispočetka od stočarstva i poljoprivrede, a sad smo uz sve to ujedinili turizam, tako da nam je to glavni izvor prihoda. Pa iskreno, ja sam došla na ideju tu, prije par godina su došli neki kamperi iz Češke i oni su tu pitali kod nas da kampuju. I onda su, kad su vidjeli kako proizvodimo sir i skorup, prije tih par godina sir i skorup se još proizvodio na tradicionalan način, u drvenim kolibama gdje su bila verige, gdje je baš tradicija. I oni su bili oduševljeni sa tim i posle kad su krenuli, oni su kupili i sira i skorupa i onda su nas pitali, a zašto vi sve ovo ne biste počeli da
da izdajete, da prodajete svoj proizvod nama strancima i tako. I onda sam ja rekla, pa što ne bi probali? Masa njih se meni na početku smijala kad smo mi krenuli kao, ko će tebi da dođe na Ljeljanak, ti samo maštaš o tome. Međutim, to je bilo neke 2019. kad smo počeli sa jednom dvokrevetnom sobom. Kasnije je nastao period COVID-a, pa je već bilo manje gostiju. Prošla sezona je bila prilično dobra, a ove godine smo imali, što bi se reklo, vatreno krštenje. Pa u suštini 90% su gosti svi zadovoljni, mada ima i onih koji dođu u divljinu, u netaknutu prirodu, a da traže hotel sa 5 zvjezdica. Kod mene jeste hotel, ali sa 1.000.000 zvjezdica pod vedrim nebom, ali hotel sa 5 zvjezdica neće dobiti nikad. Pa što se tiče uklapanja mojih obaveza, dosta sam oslobođena od rada u polju tipa plastidbe. Onda imam 2 pomoćne radnice. Jedna mi je bratanica, druga mi je od komšinice i kćerka, koje su baš tu dostupne uvijek da mi pomognu kad mi je najveća gužva, tako da dopunjavamo se. Ovako, imam jednu prijateljicu koju namjeravam da ubacim u seoski turizam, da se bavi sa tim, da je poguram, da joj dadnem vjetar u leđa, a imam jednog isto prijatelja koji mi je, neću ga imenovati, koji mi je rekao da ima namjeru da pravi neke bungalove, pa me pitao baš za savjet šta ja mislim o tome, da li bi mu se to isplatilo. A usto on ima već poljoprivredno gazdinstvo i jako puno toga da bi on mogao da plasira i svoj proizvod, tako da sam mu ja rekla, se mene lično tiče, to ti je super ideja, iako ćeš biti moja konkurencija. Pa u suštini to su moji prihodi. Ovako se mi često zezamo sa suprugom. Mi nikad ni jedno drugo ne pitamo koliko on ima novca u novčaniku ili ja. Ali ako sam ja kupila nešto za njega, onda mu kažem, izvini, dužan si mi, vrati meni moje. Ili on meni tako kaže, ali ne, u suštini ne gledamo u koga je novčanik. U suštini da, ti prihodi od seoskog turizma pripadaju meni. Pa mogu da kažem da je seoski turizam dosta poboljšao kvalitet našeg života, s tim što olakšao je dosta toga. Nije nam ništa uradio da bi nam pogoršao taj seoski život, jer mi imamo tu kapacitet nekih 10-ak mjesta. Opet smo uspjeli da sačuvamo svoj mir. Nema dreke, nema buke, tako da nema prevelike gužve i onda se sve može uskladiti sa tim. A već kad je prevelika gužva, glasna muzika, skika, vriska, to već nije to. Što se tiče spremanja hrane, ja sam dosta toga znala. Dosta toga je sve slično ili možda čak i isto. Jedino moram da priznam, kačamak nisam znala da napravim. Pa sigurno bi tu osobu podržala i rekla bi mu onda gdje sam ja napravila neke greške, posavjetovala bi nemoj da radiš to, jer ja sam tu pogriješila, bolje ti je radi tako nego tipa što sam ja uradila. Što se tiče isplativosti, isplatit će se. Ja sam Milijana Drinčić, selo Pišče, opština Plužine. Tu živim i ljeti i zimi, bavim se poljoprivredom. Katun zove se Stara Gladišta i inače pripada isto selu Pišče. Imam 9 krava i uzimam ovce na čuvanje tokom ljeta. U stvari to je 5 mjeseci, od maja do oktobra. Imam 4 ćerke, 2 studiraju, 1 je srednja škola, 1 osnovna. Svi se bavimo time, eto to je to. To su nam jedini prihodi. Sa Mijom sam dobra prijateljica, ispomažemo se međusobno. U stvari više ona mene nego ja njoj. Pošto ćerke 2 studiraju, već manje mogu da radim posao koji sam do sad radila i onda eto tako uz krave bih nešto pomalo krenulo, neki tipa kamper ili tako nešto, eto, pa da se malo počne, da se proba. Naravno da je teže, žena manje snage ima,
velike su obaveze, sve, posebno recimo žena koja se bavi tim sama kao ja što sam. Meni je jedina pomoć ćerke, ne kažem, pomognu i roditelji, i braća, i komšije, sve, ali pretežno, najveći dio posla ja sa ćerkama. Ovo što bih radila, ja imam kolibu na Katunu, imam mljekar gdje proizvodim sir, skorup, mliječne proizvode, naravno imamo svoju telad, jagnjad, sve to imamo svoje, krompir i sa tim sam pomalo krenula. Pa ne znam, prvenstveno nemamo struju, mi u Katunu, naš Katun nema ni vodu, ni put, ni struju, znači, tako reći skoro ništa. Prvenstveno tu neku možda ili solarnu ili nešto, pa onda da se nešto krene iz svojih sredstava. Gdje god da su, šta god da završe, moraju da znaju da budu domaćice, sjutra će da budu buduće majke, moraju da rade što jesu radile i slušale me, pa što znam, to je njihova draga volja, šta će one da odaberu.